Okay, look what we have here, guys. Just from us. This is their toy. We're gonna open it. Wait, let me help you. Look at it. Prende la luz, Malvin. ¿Te gustó, mi amor? Ok. Intercambiando, pero buen recto de mano derecha para el australiano que otra vez lo repite. Ya los primeros intercambios. Los fuegos artificiales desde temprano en esta pelea. Oh.